Liꞈ hpu chi ve ngaˬ hui teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, awˬ lawn ma sehˉ law cawˇ heˆ yaˇ lehˬ, a nyi ngaˬ hui teˇ yanˇ htaˇ liꞈ hpu chi ve awˬ lawn ma sehˉ taw hk'e g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, htawˇ pehˇ awˬ lawn sehˉ taw hk'e cawˇ yaˇ. Awˬ htaˇ g'awˬ the new creation k'oˆ ve lehˬ, chaw k'oˆ ve Kaˇlaˇ ve k'oˆ ve new creation k'oˆ ve lehˬ, htawˇ pehˇ hk'e te ve, a nyi pa kuiˬ pa cawˇ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh, a nyi a shaꞈ teꞈ sheˍ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh, miˬguiˬ chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ sheˍ ve, nyiˇ ceuˬ shehˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo laˇ tcuh laˇ chehˇ yaˇ leh, chi ngaˬ hui teˇ yanˇ htaˇ awˬ k'awꞈ piˇ ma teˇ ma g'awˬ lehˬ, a nyi pa cawˇ sheˍ, a nyi awˬ hk'aw lo change teˇ yanˇ ve g'a pa cawˇ ve leh, a nyi ve k'awꞈ k'oˆ ve, chi a k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu Yoˇhanˬ liꞈ shehˍ leh, shehˍ leh awˬ hk'aw lo ha teˇ geh g'awˬ maˇ le leh, Yoˇhanˬ liꞈ shehˍ leh, shehˍ leh, John 3:3, chi ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ Niˆkawˇdeˍ haꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ sheˍ awˬ yanˇ hpehꞈ yaˇ-oˬ leh, chi ve haꞈ teˇ geh g'awˬ le liꞈ hpu Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ shiˍ shehˍ leh, ka naˉ nehˬ shehˍ leh lehˬ, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ suhˉ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ paw la ve k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ g'a mawˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi ve haꞈ yiˇ caˍ taˇ hehˇ yaˇ chi liꞈ hpu awˬ taw leh, teˇ nyi htaˇ lehˬ, Yeˍsuˆ leh Niˆkawˇdeˍ, Niˆkawˇdeˍ meh ve leh kaˇ ve, nyi ma ve yawˇ cuˇ lo naˆ uˉ te taˇ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh leh la ve, aˬ htoꞈ te ve, a nyi ngaˬ hui teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ g'awˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo kawˆ paw ve maˇ cawˇ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ga maˇ hpehꞈ haw shehˍ chi g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ Niˆkawˇdeˍ haꞈ k'oˆ chehˇ yaˇ-oˬ leh, kawˆ paw ve chi ve ha shehˍ ve naˆ teˇ hpaˍ, a nyi heˆ dawˇ mawˬ k'oˆ cawˇ yaˇ leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve hkawˇ hkeh hpehꞈ cawˇ sheˍ naˍ, a nyi heˆ shiˍ tuˬ yaˇ-oˬ leh, chi a nyi heˆ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ yaˇ leh, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ve hkawˇ hkeh te ve haꞈ, peˬ pa sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ, a nyi heˆ g'a te cawˇ sheˍ chi ve haꞈ, na g'a tuˬ loˍ yaˇ leh, awˬ ma leh, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ve leh, cawˇ yaˇ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ leh, lawˇ kuiˬ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi ve a ceh maˇ shuˍ taˇ mehˍ. Awˬ lawn k'oˆ ve, a nyi heˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve, ponˬ laˬ htaˇ a nyi heˆ te cawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh k'oˆ lo, chi teˇ hpaˍ a nyi heˆ te ka chehˇ leh, chi teˇ hpaˍ haꞈ g'a chiˇ baˬ laˬ haˉ la k'oˆ chehˇ yaˇ leh, chi a maˇ chiˇ baˬ laˬ haˉ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ leh, maˇ shawˍ sheˍ, maˇ hpehꞈ sheˍ chaw teˇ g'aˇ haꞈ shuˍ daꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, k'oˆ chehˇ yaˇ-oˬ leh, maˇ hkiˬ daꞈ-oˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ leh, cawˇ yaˇ k'oˆ ve lehˬ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hkawˇ mvuhˇ ma liˇ k'oˆ leh, mehˉ ve family awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ ve laˇ teˇ hpaˍ tawˇ hpaˍ tehꞈ k'oˆ maˍ leh, chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo chaw suhˍ hpehˇ ve k'oˆ leh, venˇ kaˇ awˬ suhˍ daꞈ daꞈ ve leh, Jehˇ awˬ daꞈ maˇ g'a leh, lo awˬ daꞈ maˇ chiˇ leh, chi hk'e teˇ hpaˍ ha k'oˆ chehˇ yaˇ laˬ ce, ha suhˍ ha ma teˇ hpaˍ dawˇ mawˬ k'oˆ cawˇ yaˇ mvuhˇ leh, chaw awˬ suhˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, chi hk'e g'a k'oˆ chehˇ yaˇ laˬ leh, hk'e le naˍ yaˇ ngaˬ heˆ leh, hk'e te a nyi dawˇ mawˬ k'oˆ cawˇ yaˇ. A nyi heˆ dawˇ mawˬ ve, chi hk'e hpehꞈ ve chaw awˬ suhˉ hpehꞈ laˇ. Ngaˬ le nyi heˆ naˍ chehˇ yaˇ gaˬ leh, ngaˬ nyi heˆ laˇ chehˇ pa taw, chi a k'oˆ chehˇ yaˇ ve Pawˇluꞈ yawˇ cawˬ kiˇ leh, chi a k'oˆ chehˇ yaˇ laˬ ve nyi k'oˆ naˍ, nyi heˆ naˍ chehˇ leh, teˇ g'aˇ g'aˇ suhˍ chehˇ naˍ. Maˇ heˆ leh, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve saˍ laꞈ k'oˆ maˇ heˆ ce leh, yawˇ k'oˆ ve cawˇ yaˇ a. Chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngawˉ laˬ leh, a nyi heˆ yawˇ te chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo hkawˇ hkehꞈ hpehꞈ chehˇ sheˍ htaꞈ, a nyi heˆ henˇ yuˬ tuˬ g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ce leh, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ teˇ yanˇ htaˇ leh, a htoꞈ te leh k'oˆ ve, a nyi heˆ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le a, k'ai k'ai yiˇ laˇ laˇ te chehˇ leh, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, a nyi heˆ shu awˬ pon henˇ yuˬ cawˬ yuˬ te teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpaw mawˬ ve sheˍ jaˇ ce leh, teˇ pawˆ pawˆ ve, a nyi heˆ maˇ daꞈ kehˬ lo awˬ tiˍ awˬ hk'aw lo k'ai toˇ ve teˇ yanˇ htaˇ leh, a nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ awˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ leh, hk'e le awˬ shu Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ ve lawˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, a nyi heˆ ca mawˬ ve, a chaw chi teˇ g'aˇ leh, bon yehˬ geh toˇ yaˇ, ngaˬ geh geh chehˇ yaˇ le k'oˆ tuˬ yaˇ leh teˇ hpehꞈ, mehˆ bon yehˬ lo k'ai leh hk'aˬ htaˇ le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a na chehˇ chaw teˇ g'aˇ le hpehꞈ chehˇ yaˇ. Hk'e maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, nyi heˆ dawˇ yaˇ tuˬ cawˬ yaˇ miˬ ma pon leh, hk'e te pa taw, shaˍ tiꞈ g'a te cawˇ yaˇ nyi hk'e g'a hpehꞈ. Hk'aˬ htaˇ le, te jaw heh, a uˉ htaˇ lo awˬ teˇ hpaˍ leh hk'e leh g'awˇ ciˇ laˬ, a nyi heˆ te chehˇ maˇ hpehꞈ leh, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ teˇ yanˇ htaˇ, g'a peꞈ g'a pa viˉ lawˬ leh, hk'aˬ htaˇ le hk'e leh te chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ g'aˇ leh, shu maˇ shawˍ a nyi heˆ leh, hk'e k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ ve k'o chi ve awˬ hk'aw awˬ lawn teˇ tawˬ hk'e k'oˆ chehˇ yaˇ leh, hk'e te yaˇ chehˇ chaw saˍ laꞈ teˇ g'aˇ le k'oˆ loˬ leh, yawˇ jawˇmawˇ le teˇ g'aˇ k'oˆ loˬ, mvuhˇ hk'aˬ teˇ haˉ loˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh Yoˇhanˬ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˇ ve ceˇ. Chi hpaˇ g'awˬ Hpaˍriˍsehˇ chaw hpehꞈ sheˍ yaˇ. Hk'e te yawˇ ve laˍsaˍvaˍ yawˇ ve history htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve hkawˇ hk'e te htaꞈ laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi lo laˇ leh hk'e te leh, laˇ naˍ toˇ e naˍ, a nyi heˆ dawˇ maˍ ve leh, awˬ lawn k'oˆ ve chaw chi hpaˇ teˇ g'aˇ le a, cuˇ yiˍ cawˬ sheˍ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ yaˇ leh, cuˇ yiˍ cawˬ leh jawˇmawˇ le hpehꞈ sheˍ yaˇ. Hk'e te k'oˆ te leh yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˇ leh, tawˇ laˇ naˍ toˇ sheˍ naˍ, a nyi heˆ mawˬ a le leh, awˬ lawn teˇ maˬ, Niˆkawˇdeˍ chi ve awˬ Yuˇdaꞈ chaw leh bon hoˉ bon naˍ liˇ hpehꞈ leh yawˇ jawˇmawˇ liˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ sheˍ yaˇ oˬ leh, yawˇ laˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh htaiˍ hkawˇ sheˍ awˬ bon htaꞈ g'a kaˇ sheˍ pa taw, yawˇ shiˍ chehˇ yaˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'o kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh, hk'a peu-eˬ ve htaꞈ gu na-e viˉ leh, awˬ huiˉ laiˉ ceuˬ te viˉ sheˍ g'aˇ yawˇ g'a mawˬ sheˍ yaˇ oˬ leh, chi pa taw, a htoꞈ ma pa taw leh yawˇ mvuhˇ hk'aˬ lo laˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh tawˆ chi hk'e ve htaꞈ ca na toˇ sheˍ le, ha shaˍ ma ve teˇ hpaˍ dawˇ mawˬ tuˬ cawˬ ve yaˇ. Yawˇ tawˆ chi hk'e ve na sheˍ lawˬ, mvuhˇ k'awꞈ liˇ maˇ laˇ ve leh, mvuhˇ hk'aˬ lo laˇ sheˍ yaˇ oˬ, jawˇmawˇ teꞈ chehˇ le mvuhˇ hk'aˬ lo laˇ sheˍ yaˇ leh, a htoꞈ te leh k'oˆ ve, yawˇ liˇ k'awꞈ sheˍ yaˇ leh, mvuhˇ k'awꞈ teˇ nyi ma laˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˇ na ve, yawˇ ve lehˬ hk'aˬ caꞈ yaˇ teˇ hpaˍ liˇ cawˬ sheˍ yaˇ oˬ, hk'e te awˬ hoˉ awˬ na teˇ hpaˍ liˇ cawˬ sheˍ yaˇ. Yawˇ htaꞈ mawˬ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ shu k'oˆ tuˬ yaˇ leh, aˬ htoꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh te k'ai toˇ ve na leh yawˇ htaꞈ k'oˆ tuˬ yaˇ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ mvuhˇ hkanˍ teˇ ha lo la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh Jawˇmawˇ hpehꞈ chehˇ ve aꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi lo la leh, htaiˍ hkawˇ sheˍ haꞈ g'a tuˬ awˬ pon na na tuˬ shiˍ yaˇ-oˬ leh, chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve k'oˆ hk'e k'oˆ k'oˆ ve sheˍ hpaˇ, yawˇ na chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a gaˇ ve leh, nawˬ ve awˬ to chi ve g'a k'awꞈ paw lawˬ leh, oˇ ve hpaˇ htaꞈ k'oˆ ve yaˇ-oˬ leh, be born again k'oˆ ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'e k'oˆ ve yaˇ, g'a k'awꞈ paw lawˬ ceˇ, maˇ k'awꞈ paw e te maˇ hpehꞈ leh, chi ve htaꞈ k'oˆ shiˍ yaˇ htaˇ, a yeˇ a pa awˬ hk'aw lo, a yeˇ awˬ hk'aw lo paw htaꞈ k'oˆ yaˇ laˇ. A yeˇ a pa awˬ hk'aw lo paw, a yeˇ awˬ hk'aw lo awˬ piˇ awˬ hk'aw lo paw leh, htaꞈ k'oˆ sheˍ yeˇ teˇ ceuˬ le maˇ heˆ-oˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ sheˍ lawˬ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo, a kanˉ awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hk'aˬ yuˬ leh g'a k'awꞈ paw lawˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ yaˇ. Hk'e te ve, mvuhˇ hpaˇ le a, chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ te, a yeˇ awˬ hk'aw lo paw piˇ htaꞈ pa taw leh, nyi pawˆ teˇ pawˆ k'oˆ te, a yeˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ geh leh, teˇ pawˆ hk'oˆ teˇ pawˆ paw g'a leh ve yawˇ k'awꞈ na yaˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a, ngaˬ iˍ ve-oˬ, ngaˬ mawˇ ve-oˬ, ngaˬ kehˉ ve-oˬ, hk'e te pa taw k'oˆ te, ngaˬ hk'e te, ngaˬ yeˇ awˬ piˇ hk'aw lo k'awꞈ geh leh k'awꞈ paw g'a tuˬ le leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ k'oˆ ve yaˇ. Chi k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ liˇ k'oˆ ve yaˇ leh yawˇ htaꞈ, nawˬ saˍ laˍ te leh awˬ hoˉ awˬ naˉ te leh, bon yehˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve awˬ chi htaꞈ na maˇ g'a suh laˇ leh, yawˇ hk'e k'awꞈ k'oˆ ve yaˇ-oˬ leh, hk'oˆ te, chi ve awˬ lawn htaꞈ na maˇ g'a suh laˇ leh k'awꞈ k'oˆ ve yaˇ. Yawˇ k'oˆ gaˇ sheˍ lawˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ chehˇ le a, awˬ lawn chi ve htaꞈ na maˇ g'a htaꞈ leh, g'a shiˍ chehˇ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ yaˇ maˬ, hk'e k'oˆ chehˇ maˬ leh, chaw yaˇ te maˇ g'a sheˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te g'a heˆ awˬ ceh leh, taˍ aˉ ve yaˇ. A yeˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ paw chi ve g'awˬ, awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo leh paw chi ve k'oˆ chehˇ yaˇ. Hk'e te Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo paw chi g'awˬ, co ha hpawˇ lo yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a tuˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na co ha hpawˇ leh awˬ ha hpu co ha hpawˇ lo g'a k'awꞈ paw lawˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ leh, oˇ hk'e maˇ heˆ ve, chaw yaˇ dawˇ hk'aˇ leh ve ca te maˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e k'oˆ chehˇ yaˇ, yawˇ htaꞈ hk'e k'oˆ chehˇ yaˇ leh, oˇ hk'e k'oˆ yaˇ pa taw, uiˍ hpaˇ le yawˇ, oˇ k'o piˇ yawˇ dawˇ maˍ tawˉ yaˇ leh, oˇ hk'e te a yeˇ awˬ piˇ hk'aw lo k'awꞈ geh leh k'awꞈ paw g'a tuˬ leh na dawˇ leh, na mawˬ leh k'oˆ yaˇ pa taw leh, hk'e te pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'awꞈ k'oˆ yaˇ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ a kanˉ awˬ hk'aw lo leh, awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ paw ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a tuˬ te maˇ g'a leh k'oˆ chehˇ yaˇ-oˬ leh, hk'e te Liꞈ hpu nyiˇ tawn teˇ tawn awˬ hk'aw lo, nyiˇ tawn teˇ tawn awˬ hk'aw lo, cuˇ yiˍ piˇ ve le, cuˇ yiˍ piˇ ve le 12 maˬ, ka naˉ nehˬ 18 maˬ leh, a ceh vaˇ chaw teˇ kaˬ leh, hk'e maˇ heˆ awˬ yanˇ gaˬ leh teˇ hkeh, yaꞈ nyi awˬ yanˇ maˇ maˇ te, cuˇ yiˍ piˇ ve le, ka naˉ eˍ shiˍ 12 maˬ, ka naˉ nehˬ 18 maˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh maˇ le leh, Hkaˍnanˍ Eˍseˍ 1 maˬ 12 maˬ teˇ geh ca mawˬ piˇ mawˬ le na, mawˬ le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yawˇ g'a mawˬ jaw ve awˬ lawn 12 maˬ, ngaˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw jawˇmawˇ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hk'a hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ g'awˇ dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ. 16 maˬ g'uˇ suhˍ, ngaˬ lehˬ chaw uiˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ la peuˬ. Ngaˬ awˬ g'uˇ suhˍ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ kaꞈ uˉ peunˍ taˍ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ ngaˬ cuˇ yiˍ cawˬ, cuˇ yiˍ iˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ chi hk'e te nyi ve kaꞈ, mvuhˇ haw htaꞈ g'a yuˬ chehˇ ve hkeh ceh hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ shaˍ ve naˬ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ piˇ ve le. Chi ve ha lehˬ dawˇ mawˬ tuˬ cawˬ yaˇ leh, chi le yaꞈ chi ngaˬ naˉ oˬ ve Liꞈ hpu awˬ tawˍ ha ca daˇ yaˇ yuˬ laˬ sheˍ yaˇ leh, jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ-oˬ, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ awˬ pa Daˍviˆ leh awˬ yaˇ Sawˉlaꞈmonˍ awˬ chawˇ geh cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ leh, cuˇ yiˍ geh jaˇ sheˍ, biˇ jaˇ sheˍ leh, jawˇmawˇ liˇ hpehꞈ sheˍ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te yawˇ hkawˇ kehˬ kuˉ maˍ gaˇ sheˍ a nyi heˆ haꞈ leh, yaꞈ chi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kuˉ sheˍ hk'a shuˍ, yawˇ g'awˬ cuˇ yiˍ cawˬ leh, jawˇmawˇ liˇ teꞈ chehˇ leh, awˬ chawˇ geh cuˇ yiˍ geh jaˇ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ ce leh, chi ngaˬ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ leh, yawˇ tawˆ oˬ leh a nyi heˆ miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ hkawˇ kehˬ haꞈ k'oˆ ve gaˇ sheˍ le. Haꞈ shaˍ ve naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ yawˇ le a, G'uiˬsha haꞈ sheˍ chaw liˇ hpehꞈ chehˇ yaˇ leh, awˬ hk'e maˬ G'uiˬsha yawˇ ha lehˬ yuˬ laˬ yaˇ jawˇmawˇ te ve yoˬ. Hk'e pa taw leh, awˬ ciˉ g'a le, ha yawˇ dawˇ mawˬ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ heˆ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'a peu-eˬ ve yawˇ shawˍ teꞈ mawˬ piˇ yaˇ leh, cuˇ yiˍ liˇ geh jaˇ leh, yehˬ awˬ hk'aw lo liˇ hawˬ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ leh, hpu shi mawˇ ji liˇ awˬ chawˇ geh cawˬ maˇ jaˇ shiˍ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e maˇ hkawˇ, yawˇ awˬ miˇ leh ka leh yawˇ dawˇ mawˬ shiˍ yaˇ htaˇ teˇ chaw-e awˬ bon g'a kiˇ maˇ cawˬ shiˍ yaˇ g'a mawˬ yaˇ leh, hk'aˬ lo dawˇ piˇ ngawˬ le a, ha lehˬ tuˬ ca maˇ yaˇ leh, chi pa taw a nyi heˆ cuˇ yiˍ hkawˇ taw ma geh le a, a nyi heˆ ha tehꞈ laˬ haˉ gaˇ heˍ yawˇ ve awˬ, awˬ leh miˇ gaˇ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ haꞈ haꞈ sheˍ leh, yawˇ ve kaꞈ haꞈ te chaw leh, yawˇ haꞈ chiˇ mvuh leh, yawˇ haꞈ tawˇ hkawˇ yawˇ ve lehˬ k'oˆ laˬ sheˍ teˇ nyi maˇ heˆ ve, teˇ chaw leh awˬ bon g'a kiˇ g'aˇ vaˬ kiˇ maˇ cawˬ lawˬ leh, yawˇ hkeh kuˇ chehˇ yaˇ-oˬ leh, teˇ chaw ha lehˬ kiˇ maˇ cawˬ lawˬ ce, yawˇ dawˇ mawˬ sheˍ, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo ca ngawˬ teˇ yanˇ htaˇ leh, teˇ ceuˬ le leh yawˇ teꞈ ngawˬ le hk'a shuˍ leh k'oˆ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ sheˍ leh awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh, mawˬ chehˇ ce leh, Hkriꞈ yaˇ ce ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ caˍ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ yawˇ k'oˆ peꞈ leh, sheh k'ai leh, teꞈ ngawˬ le leh ha lehˬ kiˇ maˇ cawˬ lawˬ k'oˆ heˆ leh, teˇ nyi ve ha lehˬ, teˇ nyi ve dawˇ haˍ, teˇ nyi ve paˉ hawˬ leh, hkeh leh teˇ chehˇ leh g'a mawˬ heˆ leh k'oˆ chehˇ yaˇ. Aˬ htoꞈ te leh k'oˆ yawˇ le, jawˇmawˇ te leh hk'a peu-eˬ geh k'oˆ peꞈ leh mawˬ chehˇ pa taw, yawˇ g'a mawˬ chehˇ yaˇ leh k'oˆ hkeh hpehꞈ chehˇ miˬguiˬ chaw yaˇ chi hk'e ve haꞈ g'a hpuˇ chehˇ yaˇ-oˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ. Chi pa taw mvuhˇ haw haꞈ g'a yuˬ chehˇ yaˇ hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ lawˬ ce leh, a nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ chaw g'aˇ vaˬ kiˇ dawˇ lawˬ kiˇ maˇ cawˬ sheˍ, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo chehˇ yaˇ shuˍ sheˍ yaˇ-oˬ leh, mawˬ chehˇ yaˇ leh, chi ve g'awˬ a nyi heˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ leh, A nehˉ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ cawˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ dawˇ ngaw k'oˆ cawˇ ve yaˇ mehˍ leh, hk'aˬ htaˇ le ngawˉ ve miˬguiˬ chi awˬ chehˇ chehˇ ve leh dawˇ chehˇ yaˇ leh, peˍ pa chehˇ yaˇ, hk'a shuˍ maˇ te yaw leh, peˍ pa chehˇ yaˇ, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ k'oˆ ve leh ponˬ laˬ htaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ chaw yaˇ te lo ca dawˇ ngaw e, yaˇ nyi hkeh maˇ shuˍ leh, yaˇ nyi awˬ 21st century k'oˆ ve leh, ponˬ laˬ htaˇ ve cell phone te g'a yehˇ tuˬ le, ngaˬ ve dawˇ maˍ tawˆ leh, nyi le ngaˬ ve tawˇ chehˇ-oˬ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ laꞈ k'awꞈ hk'aw lo ciˇ leh, iˉ chehˇ leh, chi ve nyi heˆ dawˇ ngaw nyi heˆ, hkeh ve, hkeh la heh leh dawˇ heˆ laˬ. Maˇ heˆ-oˬ leh, teˇ ceuˬ peꞈ teˇ ceuˬ peꞈ pa heˆ-oˬ, ponˬ laˬ htaˇ ve ngaˬ chaw yaˇ te lo ve dawˇ ngaw teˇ yanˇ htaˇ, toˇ hk'aˬ sheˍ hpehˇ bawˇ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le, g'a hkanˍ jaˇ leh nyi heˆ tuˬ a meh chehˇ te maˇ shuˍ-oˬ leh, chaw mawˇ teˇ hpaˍ sheˍ-oˬ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ Laˇ mvuhˇ miˬ htaˇ mvuhˇ chehˇ leh ngaˬ hk'e taw ve teˇ hpaˍ dawˇ g'a-oˬ, hk'e leh chaw Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ nehˬ toˇ hk'aˬ leh a lawˇ sheˍ, beˇ lawˇ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ hpfuhˇ e, maˇ shuˍ g'a le leh, chi hk'e ve haꞈ g'a tawˍ daꞈ chehˇ mehˍ nehˉ miˬguiˬ chaw yaˇ-oˬ leh, cell phone ca k'oˆ heˍ ve laˬ htaˇ nehˬ teˇ le ciˇ tuˬ te maˇ ngaˬ heh chehˇ htaˇ leh, viˉ maˇ g'a oˇ ve a yaꞈ paˍ chehˇ htaˇ ve, lo le g'a ciˇ tuˬ le te maˇ, hk'e le maˇ dawˇ ngaw G'uiˬsha, G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aˇ g'aw sha pa taw leh, yaˇ nyi ngaˬ a viˉ ngaˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ mehˉ shuˍ, chi hk'e te tawˇ g'a yaw leh nyi haꞈ awˬ g'aˇ pehꞈ tuˬ leh, ngaˬ hk'aˇ na ngaˬ ve maˇ yuˬ leh yuˬ maˇ leh, hk'e le G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ maˇ ha leh tawˇ ve G'uiˬsha yawˇ ngaˬ haꞈ yuˬ yehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, nyi haꞈ a viˉ ngaˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ mehˉ shuˍ chi hk'e te tawˇ g'a k'awꞈ yaw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ awˬ g'aˇ g'a piˇ le G'uiˬsha ve awˬ bon haꞈ pa taw leh hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, ngaˬ chi hk'e shaˍ tiˉ hkanˍ sheˍ yaˇ leh, awˬ lawn oˇ ve a nyi heˆ, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ sheˍ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ cawˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ sheˍ pa taw leh, chi hk'e kaꞈ ve chehˇ yaˇ-oˬ leh, Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ le hk'e k'oˆ chehˇ yaˇ-oˬ. Hk'e te ve, Jawˇmawˇ yaˇ nyi a nyi heˆ awˬ hk'aw lo shehˍ k'ai chehˇ laˇ htaꞈ paˇ teˇ hpaˍ haꞈ dawˇ ngaw dawˇ ngaw shiˍ k'oˆ hk'e hpehꞈ chehˇ ve leh, yaˇ nyi haꞈ a nyi heˆ awˬ hk'aw chehˇ Jawˇmawˇ a shu le, nyi heˆ shiˍ chehˇ la shu, Donald Trump leh, chi hpaˇ yaˇ a nyi heˆ awˬ hk'aw chehˇ yaˇ nyi, Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve ha le dawˇ ngaw tuˬ cawˬ yaˇ leh, hk'oˆ hk'e hpehꞈ chehˇ na leh, yawˇ teˇ hk'aˇ nawˬ a miˇ ha maˇ shuˍ mehˍ leh, nyi heˆ shiˍ chehˇ yaˇ leh, hk'oˆ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Uˬ htaˇ awˬ hk'e maˇ ceh, Jawˇmawˇ te le, hk'aˬ caꞈ yaˇ teˇ hpaˍ le, maˇ g'a hpfuhˇ maˇ g'a te awˬ hk'e maˇ ceh leh, oˇ hk'e taw maˇ ceh maˇ te-oˬ. Shu kanˉ te caˇ chehˇ leh hk'e chehˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ le, yuˬ ve leh, shu mvuhˇ miˬ lo leh, yuˬ hk'aw k'oˆ ve le, chaw laˬ miˇ leh laˬ miˇ hk'e taw cawˬ ve yaˇ leh, teˇ pehˇ pehˇ ve sheˍ teˇ sheˍ cawˬ leh, chehˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ le yuˬ leh, mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo yuˬ hk'aw k'oˆ ve ce leh, a shu yawˇ hk'aˇ chehˇ kuiˬ lo hk'e leh teˇ pehˇ k'o, yawˇ mvuhˇ miˬ mehˉ leh ngaˬ oˇ hk'aˬ lo cawˬ le choˬ leh, yawˇ mvuhˇ miˬ lo shu maˇ ha yuˬ ve oˇ teˇ mvuhˇ miˬ lo hk'aˬ cawˬ le choˬ, yuˬ hk'aw k'oˆ ve g'a k'oˆ shehˍ g'a kaˇ shehˍ g'a leh, kawˆ tuˬ jaˇ mehˍ leh, yawˇ laˇ htaꞈ maˇ te chehˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, a nehˉ miˬ chaw yaˇ le dawˇ ngaw tuˬ cawˬ yaˇ leh, hk'e te yawˇ ve yawˇ te chehˇ chi ve awˬ hk'aw lo, hk'oˆ hk'e te yawˇ laˇ htaꞈ maˇ chi ve haꞈ Te gaˇ sheˍ ha sheˍ a naˇ teˇ hpaˍ dawˇ nawˬ hpfuhˆ sheˍ. Yawˇ uiˍ ha dawˇ nawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, yawˇ liˇ chi hpaˇ tehꞈ shaˍ k'awꞈ jaˇ ve yaˇ, Jawˇmawˇ Saˍlaꞈmonˍ tehꞈ hpu shi mawˇ chi hpawˇ ve teˇ nyi pun teˇ nyi maˇ k'oˆ leh, caˇ maˇ law dawˬ maˇ law maˇ k'oˆ, hk'a pehꞈ mvuhˇ cawˇ bon chehˇ yaˇ nehˉ kehˬ, billion billion hk'e taw cawˇ chehˇ yaˇ lehˬ, hk'e le k'oˆ te a htaˇ pa taw yawˇ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ dawˇ nawˬ k'oˆ cawˇ yaˇ lehˬ, hpu shi k'oˆ te hk'e taw maˇ cawˇ chehˇ leh, yawˇ jawˇmawˇ k'oˆ te teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ to awˬ hk'aw lo legacy k'oˆ ve teˇ maˇ taˍ haˉ gaˇ yaˇ lehˬ, yawˇ ve jawˇ suh ve a meh chaw, Jawˇmawˇ Saˍlaꞈmonˍ tehꞈ awˬ meh cawˇ ve laˬ k'o leh, yawˇ ve awˬ hk'aw lo history awˬ hk'aw lo chi teˇ cawˇ gaˇ ve pa taw, yawˇ jawˇmawˇ te yaˇ-oˬ, hk'e mehˉ ve maˇ te-a leh, a nyi dawˇ mawˇ ve maˇ te-a, hpu htaˇ lo mi leh chehˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ-oˬ, jawˇmawˇ te leh shu ve awˬ ceuˬ te leh te le-a laˬ ngaˬ dawˇ mawˇ ve, jawˇmawˇ te leh maˇ naˍ heh mehˉ naˍ jaˇ ve yaˇ-oˬ, kanˉ hk'aˬ g'aˇ ca suh leh hk'aˬ g'aˇ ca te leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve pa ha teˇ pa ha yehˇ kehˬ hk'aˬ ve chehˇ ve yaˇ lehˬ, hk'aˬ lo hk'aˬ lo te mvuhˇ maˇ k'oˆ, shu kawˇ paˇ ve pa ha cawˇ ve k'oˆ ve yawˇ a k'ai yaˇ, ji leh kanˉ g'aˇ ca suh ve yaˇ, naˍ liˇ naˍ jaˇ leh, hk'e hk'a sha maˇ mi-a jawˇmawˇ te naˍ jaˇ ve yaˇ lehˬ, awˬ ceuˬ g'a leh yawˇ a kehˬ hk'aˬ yaˇ chaw yaˇ pa ha cawˇ ve hk'e te chehˇ yaˇ, hk'e te ve yawˇ ve, yawˇ te chehˇ ve chi ve awˬ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a gaˇ sheˍ chi teˇ maˇ yawˇ te chehˇ yaˇ lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ jawˇmawˇ te awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˇ ve pa taw leh, yawˇ te gaˇ yaˇ lehˬ, chi pa taw leh yawˇ chi hk'e hpehꞈ chehˇ yaˇ-oˬ lehˬ, k'oˆ maˇ chehˇ yaˇ jawˇmawˇ Saˍlaꞈmonˍ ve, chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve chaw yaˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, Liꞈ hpu nyiˇ tawn lehˬ chi ve a, hk'e taw leh, hk'e taw leh peˇ chehˇ leh awˬ yaˇ-oˬ, hk'e te ve k'ai maˇ ve shiˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ lo, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ eˬ sheˍ awˬ leh, ka naˉ neh 13 leh 13 awˬ leh awˬ hk'aw lo, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ eˬ sheˍ awˬ leh, ka naˉ neh 13 awˬ leh awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu awˬ taw hk'e taw taw maˇ g'aw chehˇ vaˬ leh, Liꞈ hpu awˬ taw leh kanˉ g'aw chehˇ ve awˬ yanˇ mehˍ vaˇ jaˇ leh, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ, Ephesians chapter 4:20, 24, chi ve haꞈ dawˇ mawˬ gaˇ jaˇ leh ngaˬ k'oˆ hk'e te leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ peˍ pa chehˇ yaˇ leh, chi ve haꞈ peˍ pa chehˇ yaˇ awˬ hk'aw lo, haˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ leh, There's the reason the change is difficult for people in this Ephesians. Chi ve awˬ hk'aw lo, Eˇfeˇsuꞈ ve awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ peˍ pa chehˇ ve awˬ hk'aw lo, haˍ jaˇ ve cawˬ ve mehˍ lai maˇ leh, awˬ lawn teˇ maˇ stubborn k'oˆ ve leh, Kaˇlaˇ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve, yawˇ haˍ jaˇ sheˍ leh, oˇ haˍ yawˇ haˍ jaˇ sheˍ. Chi ve a ngaˬ teˇ yanˇ htaˇ peˍ pa teˇ yanˇ htaˇ haˍ jaˇ mehˍ leh, chaw yaˇ ve ca k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ maˇ na le leh, chaw yaˇ htaˇ ve chi pa taw, chi ve ha lehˬ teˇ maˇ awˬ hk'aw lo peˍ pa haˍ ce leh, nyiˇ maˇ teˇ maˇ peˍ pa ve, miˬ hehnˇ dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, yawˇ haˍ heˆ pa taw dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo le leh, maˇ ce ve, shu maˇ te viˉ kaˇ hehꞈ leh, shu nawˬ haˉ maˇ k'oˆ viˉ kaˇ hehꞈ, shu nawˬ haˉ เป็นสุดท้าย awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haˉ maˇ k'oˆ kiˇ ve gaˇ ve pa taw leh, maˇ te gaˇ ve a leh, pa ve chi teˇ maˬ, shehˍ leh teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ g'awˬ comfortable leh, hk'aˬ htaˇ le ha leh tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yaˇ te gaˇ ve law. Shehˍ leh teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ hk'aˬ htaˇ le ha leh tuˬ mehˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yiˇ hkanˍ leh, a shaꞈ taˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve teˇ hpaˍ haˉ ve, iˉ hehnˇ maˇ te gaˇ yaˇ leh, iˉ hehnˇ k'awˇ yaˇ, iˉ hehnˇ maˇ te gaˇ, iˉ hehnˇ k'awˇ yaˇ leh, na shiˍ le maˇ te gaˇ yaˇ leh, yiˇ hkanˍ leh suh k'o a shaꞈ taˇ leh na shiˍ le maˇ te gaˇ yaˇ, hk'e te kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo le maˇ cawˬ leh, chi ve haˉ maˇ te gaˇ yaˇ. Hk'e te ve, awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo, Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo chehˇ ve, chi hk'e maˇ hpehꞈ cawˇ ve awˬ g'uˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo chehˇ ve, 2 Kawˇrenˍhtuˆ 5 maˬ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ 3 leh 16, 18 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ ha hpu a nehˉ geh chehˇ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ haˉ g'awˬ, a nyi hehnˇ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ ce leh, G'uiˬsha yawˇ a nyi hehnˇ haꞈ teˇ ceuˬ le le a mawˬ leh shiˍ kaꞈ shehˍ kaꞈ chehˇ-aw leh, hk'e mvuhˇ maˬ chehˇ yaˇ-oˬ leh, hk'e te awˬ viˉ leh lo, story teˇ maˬ nehˬ k'oˆ laˇ leh, hpehˇ le leh awˬ yanˇ gaˬ la. Story nehˬ chi maˇ shiˍ nyi le kaˇ teˇ naˍ, kaˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo ca mawˬ yaˇ ngaˬ le leh, kaˇ laˇ te laˬ law e. Chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha jaˇ ve leh, chi ve a tawˇ maˇ le, G'uiˬsha jaˇ k'oˆ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'aˇ maˬ teˇ g'aˇ cawˬ ve ce leh, teˇ nyi htaˇ, yawˇ G'uiˬsha jaˇ ce leh, G'uiˬsha yawˇ, G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ le yawˇ ha gaˬ tuˬ yaˇ leh, tawˍ chehˇ ve yaˇ leh, yehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yehˬ nyi leh, yehˬ htaˇ lo miˬ chehˇ yaˇ yawˇ. Hk'e te yawˇ G'uiˬsha hpu ca chehˇ awˬ lehˬ miˇ gaˬ leh leh, G'uiˬsha awˬ gaˬ la-oˬ, g'uˇ leh k'oˆ ve yaˇ. G'uiˬsha awˬ gaˬ la-oˬ leh k'oˆ ve yaˇ. A htoꞈ te leh k'oˆ yaꞈ kaꞈ la leh suh miˇ ve leh, yehˬ uˉ liˇ nyi leh naˉ yehˬ htaˇ lo nyi leh, yawˇ G'uiˬsha hpu ca chehˇ yaˇ. Hk'e te pa taw, maˇ mvuh sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ pehˇ g'awˇ ve leh la ce. Pehˇ g'awˇ ve la leh a naˉ laˬ-oˬ, ngaˬ ve hk'aw geh laˇ, kanˉ nyi leh chehˇ laˬ-oˬ, ngaˬ nawˬ lo shiˍ gaˬ la leh k'oˆ ve yaˇ ce leh, hk'e k'oˆ le, awˬ bon jaˇ, maˇ geh sheˍ-oˬ. G'uiˬsha ngaˬ ha gaˬ law, g'uˇ leh G'uiˬsha geh k'oˆ, G'uiˬsha geh k'oˆ ce, G'uiˬsha gaˬ la-oˬ leh, hk'e te hk'e te k'oˆ piˇ leh teˇ pawˆ, shu laiˉ g'awˇ teˇ hpaˍ ve bon chi ciˉ ve leh, la tuˬ awˬ ceuˬ yawˇ ceuˬ leh, shu ve chaw ca paˍ leh, a kanˉ nyi teˇ hpaˍ shu, a shaꞈ teꞈ chehˇ teˇ hpaˍ, ca mawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, mvuhˇ ve la leh yawˇ ceuˬ lo a naˉ laˬ-oˬ, nawˬ ve yehˬ nyi ve chehˇ ve, geh la htaˇ-oˬ, g'uˇ leh k'oˆ ve ce, hk'e teˇ pawˆ hpaˇ maˇ geh-oˬ, awˬ bon jaˇ, g'uˇ leh k'oˆ ve ce, ce hk'e te, teˇ pawˆ G'uiˬsha hpu ca leh yawˇ, G'uiˬsha awˬ gaˬ la-oˬ leh, awˬ miˇ lehˬ gaˬ leh, ca po teˇ la leh, caˉ hkeh hk'a peu-eˬ leh, yawˇ a htaꞈ lo, a naˉ caˉ hkeh g'aw leh taˉ laˇ htaˇ, g'uˇ leh k'oˆ ve ce, mvuhˇ hpaˇ, mvuhˇ hpaˇ k'oˆ ve, maˇ la, maˇ la-oˬ, awˬ bon jaˇ, teˇ cawˬ maˇ heˆ-oˬ. Ngaˬ G'uiˬsha ve, ngaˬ G'uiˬsha hpu ca chehˇ-oˬ leh k'oˆ ve ce, yawˇ miˇ lehˬ gaˬ leh teˇ pawˆ G'uiˬsha k'oˆ ve ce, G'uiˬsha a naˉ gaˬ la-oˬ leh k'oˆ ve ce teˇ pawˆ. Hk'e te miˇ lehˬ geh k'oˆ ce yawˇ, a kanˉ k'oˆ geh ve yaˇ leh, hk'e te yawˇ nawˉ a teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ lo gaˬ leh, G'uiˬsha naˍ mawˬ ve ce, G'uiˬsha-oˬ, hk'oˆ te leh, ngaˬ maˇ hpu ca chehˇ leh nawˬ ngaˬ ha maˇ gaˬ leh k'oˆ ve ce yawˇ a, ngaˬ maˇ hpu te ve-oˬ. gaˬ la oˇ leh k'oˆ te ve. Hk'oˆ te nawˬ ngaˬ maˇ gaˬ oˇ leh k'oˆ ve ce, hk'e te te shaˍ oˇ ve hk'e k'oˆ ve ce. Nawˬ ngaˬ maˇ g'a maˇ lo, awˬ lawn piˇ lo a, tehꞈ g'awˇ leh ka leh chaw teˇ g'aˇ nawˬ a ca suhˍ piˇ la nawˬ hk'oˆ te maˇ geh leh k'oˆ ce. Liꞈ pawˆ teˇ pawˆ chaw laiˉ g'aˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ha ca piˇ la ve chaw nawˬ ha ca mawˬ leh, nawˬ maˇ geh maˇ la ve k'oˆ ce. Shehˍ pawˆ teˇ pawˆ ca po la leh nawˬ ha caˉ hkeh hk'a peu-eˬ la nawˬ maˇ ha yuˬ sheˍ la, maˇ ha yuˬ sheˍ maˇ la ve k'oˆ ve hk'e k'oˆ ve yaˇ ce. Oˇ hk'e k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpaˇ le yawˇ dawˇ g'a sheˍ yaˇ-oˬ leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo dawˇ mawˬ tuˬ cawˬ yaˇ leh, a nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha maˇ gaˬ maˇ heˆ awˬ leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e htaˇ yoˬ. Hk'e te leh a nyi cuˇ miˬguiˬ chaw yaˇ-oˬ, a shu yawˇ hk'aˇ ve a loˍ ha teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw leh, Liꞈ hpu piˇ laˬ le, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngawˬ leh a sha maˇ te yaˇ pa taw leh, dawˇ mawˬ tuˬ cawˬ yaˇ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve yaꞈ chi Tcuh yaˇ e Pawˇluꞈ yawˇ Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ htaꞈ, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hkeh hpehꞈ chehˇ ve yaˇ yaˇ ca dawˇ mawˬ te yaˇ htaˇ leh, G'uiˬsha yawˇ maˇ haꞈ shiˍ maˇ heˆ-oˬ, G'uiˬsha yawˇ hk'aˬ hk'e haꞈ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo la leh, a nyi chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon laꞈ kaꞈ hk'oˆ lo hk'aˬ suh leh piˇ laˬ yaˇ-oˬ. Piˇ leh htaꞈ hk'awˇ laˬ yaˇ-oˬ. Hk'e te ve, chehˇ leh maˇ heˆ heˆ, yawˇ ve Liꞈ hpu leh chi ve hk'aˬ hk'e piˇ laˬ yaˇ-oˬ. Hk'aˬ hk'e k'awꞈ mawˬ leh a sha te ve leh, yawˇ geh lo k'oˆ leh teˇ nyi ve yawˇ chi lo g'a k'awꞈ ga ve tuˬ awˬ pon, a nyi heˆ a hpehꞈ laˬ yaˇ-oˬ. Hk'e te ve a nyi heˆ, miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo dawˇ mawˬ tuˬ awˬ hkawˇ hk'e te cawˇ yaˇ, a shu yawˇ hk'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e dawˇ mawˬ cawˇ yaˇ leh, nyi heˆ le k'oˆ maˍ leh, nyi heˆ le, nyi heˆ hk'aˇ nawˬ nyi heˆ dawˇ mawˬ tuˬ cawˇ yaˇ, a shu yawˇ hk'aˇ nyi ma awˬ hk'aw lo leh, hk'aˬ hk'e dawˇ mawˬ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a sha te tuˬ loˍ sheˍ yaˇ-oˬ leh, oˇ hk'e maˇ heˆ ve, hk'aˬ htaˇ le awˬ piˍ heh leh, te jaw ha leh te leh, chehˇ chehˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve leh, hk'a k'oˆ G'uiˬsha G'uiˬsha-oˬ leh, hk'a k'oˆ ve chaw G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ-oˬ mehˍ oˇ leh, oˇ chehˇ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo teˇ tawn k'o cawˬ leh, oˇ ve g'awˬ Maꞈhtehˍ liꞈ suhˍ maˇ teˇ shaˉ shehˍ leh awˬ hk'aw lo oˇ chehˇ yaˇ leh, yawˇ ve a loˍ hk'a te chaw teˇ hpaˍ leh oˇ ve k'oˆ chehˇ yaˇ leh, yawˇ ve a loˍ hk'a te k'oˆ hk'e ve te k'oˆ gaˇ ve, yawˇ ve kanˉ te ve, bon yehˬ cawˇ yehˬ lo la leh, G'uiˬsha taˇ taˇ ve lehˬ, teˇ kiˬ teˇ cawˇ te leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ga te tuˬ cawˇ ve teˇ hpaˍ haꞈ leh, loˍ chehˇ chehˇ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ awˬ hk'aw lo leh ga piˇ tuˬ loˍ heh leh, teꞈ hteˇ leh liꞈ hkawˇ k'ai teˇ hpaˍ le, chiˇ mvuh tuˬ teˇ hpaˍ le loˍ yaˇ, chi teˇ hpaˍ le teꞈ chehˇ yaˇ leh, chi hk'e ve a le, G'uiˬsha ve kanˉ yaˇ, bon yehˬ cawˇ yehˬ la le nyi chi teꞈ la chehˇ le awˬ bon jaˇ leh nyi ve kanˉ yaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ yaˇ chi hk'e ve le. Hk'e te ve, awˬ nuˉ awˬ viˉ laiˬ chi le, cawˇ maˇ heˆ g'a leh teˇ hpaˍ le, a shu yawˇ hk'aˇ ve nyi ma hk'aw lo G'uiˬsha laˇ suhˍ piˇ laˬ sheˍ, haꞈ yuˬ leh yehˇ leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo a sha te tuˬ loˍ sheˍ yaˇ-oˬ leh, nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi taw yaꞈ nyi awˬ g'aˇ pehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ, teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Nyi geh leh mvuhˇ naw ma teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui chaw yaˇ shiˍ kaꞈ shiˍ kaꞈ shehˍ sheˍ yawˇ cuˇ caˇ teˇ chehˇ ve ngaˬ hui pa liꞈ shaˍ-oˬ lo k'awꞈ chehˇ ve yaˇ. Teˇ nyi piˇ teˇ nyi nawˬ g'a shehˍ pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ a sha te chehˇ yaˇ-oˬ. A pa-oˬ, ngaˬ hui lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pawˇ chehˇ pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pawˇ lo g'aˇ piˇ sheˍ. Chi hk'a piˇ ve htaꞈ G'uiˬsha nawˬ shiˍ chehˇ yaˇ. Hk'e maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo ve a, awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ ha hpu leh nawˬ teꞈ tcuh gaˇ sheˍ nawˬ ve dawˇ lawˬ kiˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ve a G'uiˬsha, teˇ nyi hk'e teˇ nyi laˇ mvuh laˇ taˇ laˇ kehˬ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ sheˍ hk'a shuˍ awˬ tehˬ awˬ na, nawˬ haꞈ yuˬ leh, nawˬ haꞈ g'aˇ va leh, nawˬ haꞈ ca tuˬ, chaw awˬ suhˍ hpehˇ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ shiˍ kaꞈ sheh kaꞈ leh gaˬ laˇ sheˍ. Teˇ ceuˬ le leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a k'oˆ hk'a yaw sheˍ awˬ ceuˬ g'a leh nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ shiˍ kaꞈ piˇ ngaˬ hui haꞈ jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh cuˇ sheˍ awˬ hk'aw lo pa shaˍ mvuh daꞈ shehˍ k'awꞈ chi leh nawˬ k'awꞈ shiˍ yaˇ-oˬ. Aˍmenˍ. Haˍleˍluˆyaˇ.